Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong Telugu action comedy movie 2023 kuma kirelease Extraordinary Man Part 2 chu ana sei kit tau hite. Pasalpa Abhi in ipi dinga film chu tholou ding ahitai tia nasei ham tia Rocky adoh a chun, Rocky in Abhi chu mi lah a ahin jumso in, nang toh film kabol bom lou ding ahitai tin pasalpa Abhi chu ahin nodoh tai. Hiti ahi phat chun Abhi alunggel anom mon, bar khat a chun ahungin ju ana don tan ahi. Chupet tah chun pasal khat ahungin, i bhaipa hung dei tai ati jeh in, bar a ana um ho jouse chu anodoh tan. Chulai a i bhaipa u ati chu gangster lamkaipa chu ahitai. Bar a um ho nodoh lah a chun pasalpa Abhi in jong ana kithopi tan ahi. Chujouva bar a kona mi nodoh pa pasalpa Abhi kom langa chun ahungin, nang jong hilai muna kona potdoh tan, anung langa ga um in tia ahin sei. Pasalpa Abhi in ajah a chun, phat sot tah pi a kona min akoma hiche thu ahin sei jing ahi jeh chun ama jong ahung lunghang tan ahi. Hichun pasalpa Abhi in asakhao a kona brush khat ahin ladoh in, gangster ho khat chu ana that tan ahileh, ju kham dehduh puma chun, hiche brush a jong hi mi kithat thei dan ham tin ana sei tai. Chomkhat jouvin gangster lamkai Bhai ati pau hilai mun chu ahung lhungin, hiche a chun pasalpan midang ho chu ana kidalpi tan, alamkai pau Bhai kitipa jong chu ana vo tan ahi. Chuin khatpa mama chun pasalpa Abhi koma, hichepa hi koi ahi nahet hinam, amin Loki ahin, gangster minthang tah Neru kitipa anaopa ahi tin ana sei tai. Hiche thu pasalpa Abhi in ajah chun alung adong lheh jeng tan, achuti phat in Pathen, film in tho thei tahih jongleng, atah atah in bol in natia nangin script neihin jihpeh ham atin, film tho ding atina a training ana bol ho jouse chu atah atah in hilai mun a chun ana jang tan ahi. Abana present scene a chun Selvam Mani in pasalpa Abhi koma, nathilbol ho jouse chu film a script chu hinalai ham tin ana dong tan. Alangkhat langa chun pasal chapang khat in hiche script chu asimin pasalpan script a um jouse chu ana bol tai. Hiche a pasal chapang pan script ho asim jou a chun pasalpa kom langa ahungin, nangin Neru kitipa chu ipi ti nakidintepi ding ham tin ana dong tan ahi. Pasalpa Abhi in ahin donbut in, hiche script dungjuia chu kei jong hilai muna police officer dana kakisei a kache ding. Chukit jongle film a chu hero pa min Saitan ahin, kamin jong Sai tia achom lama kihe ding ahitai ati. Aban scene a pasalpa Abhi khosunga chun agachen, police station koma apartment khat chu akilah tan. Hiche a chun Neru lim ana tah in plan tampi ana kigon tai. Hitia Abhi in plan tampi ahin kigon jou a chun police station a chun ahung tan ahileh koima ana um tapoi. Aumdan chu amasa a SI ana umpa Neru kitipan voh kitia ana voh jeh a chu police station a hi koimacha um ngamlou ahitai. Chuin pasal chapang pan Abhi koma tua hi ipi nabol ding hitam tia adoh a chun pasalpa Abhi in ahin donbut in, Neru te in a kache ding ahi atin Neru kimupi dinga chun ahung tan ahi. Neru kimupi a pasalpa Abhi ahung a chun, alut ding ana phal pouvin, hiti ahi phat chun alut ding phal lou ho chu ana vo tai. Chujouva Neru akimupi in, nathil phalou bol ho le drug business nabol ho hi nangah louva ahile phalou ding ahi tin ana gih tan ahi. Hilai muna pasalpa Abhi umchan alangkhat langa Neru kitipan amu a chun alung adong lheh jeng tan. Pasalpa Abhi in hilai mun adalhah a chun Neru ajinun lunghang tah chun ana ve tan ahi. Hiche jou chun Neru in a secretary pa koma drug business ibol u ham tin ana dong tan. Chukit jongle drug business hi bol angai e. Hijongle amapa hi koi hi a hilai muna hiche thu chu ahung sei ham tin Neru chu ana kigel tai. Avela Neru in ahin sei kitna a chun, hichepa hin idea ipeuve. Tunia kipat in eihon jong drug business bol u hite atin, Neru in jong drug ho chu ahin ne pan tan ahi. Aban sina China kiti pasal chapang pan Abhi koma, tuni ipi nabol ding hitam tia adoh a chun, Abhi in ahin donbut in, Tunia hi Hera pan Ved pa akimupi ding ahi jeh a, Neru kakimupi kit ding ahi, tin asei tai. Jan hia nakimupi hitalou ham, tia Chinan ahin seina a chun, pasalpa Abhin adonbut in, jan hia chu achom, tunia hi achom hiding ahi, tin ana sei kit tai. Tunia hi ipi ti chom ding ham, tia China in ahin doh kitna a chun, Abhin ahin donbut kit in, film navet ji lou ham, film a tobanga khu, aban abana achom chom a um ding ahi. Ni chom chom a scene chom chom kitho ahin, jan hia chu ama gihna, tunia hi kimu mupipi ding ahi, atin, chapangpa toh chun Neru te in lam jona ahung kipatdoh lhon tai. Abhi Neru kimupi a hungna a chun, jatah in bhai bhai tin ana kimupi tan. Alangkhat langa Neru kithepa vang alung ana dong lheh jeng tan ahi. Hichea Neru lunggel chu ahileh, Abhi ahung chu drug business partner bol dinga hung ahi ti chu ahin, Abhi in hilai mun adalhah kona chun Neru koma, boina aum ahileh, neihin hetsah in, tin hilai mun chu ana dalha tai. Hiche jouva China kiti chapangpa ahung pheina a chun pasal khat in ana khamin, hoilai nache ham, tia adoh a chun China in jong police station a kache ahi, tin asei tan. Police station a ipi bola nache ham, tia ahin doh kit a chun, police station a um SI athah apa kimupia kache ahi, tin China chun ana donbut tan ahi. Hiti ahi phat chun amapan jong a police form chu ahin kivonin, police apanbompiu midang ho toh SI athah pa chu kimupin ahung tauve. Amaho loi chu abon uva police ahiuvin, lo amu lou phat uva dukan joh ana hon u ahitai. Hiche constable pa chu amin Pathur ahin, hichea chun amapan numei khat chu anung langa ding dinga chun ana sol tan ahi. Numei constable nu chu amin Valli ahin, hiche nu koma chun pasalpa Abhi in a joining letter chu ana petai. Chukit jongle, hiche police station a dinga SI athah khat ahung phatna chun, amaho loiyin jana ana petauve. Hiche station a dinga pasalpa Abhi Saitan ahung phatna chun, amapa hin vai ana hom tan ahi. Abansina Abhi in hiche khosung chungchang chu Pathur adong tan ahileh, Pathur in ahin donbut in, hilai muna hin gangster Neru kitipan tha anei lheh jenge. Achuti phat in zero crime um ham tia pasalpa Abhi in ahin doh kitna a chun, Pathur in ahin donbut kit in, Neru crime joh aume tin ahin seitai. Alangkhat a pasal chapangpan Abhi adongmanu numeinu Likitha chu lim thot lou thei ahilou jeh in, film atho tobang dan uva chun lim khat akap in, hiche lim chu ana thot tan ahi. Hitia Abhi holoi khosunga ahung valele nauva chun gari themkhat kitol phei chu amutan, Pathur koma, amaho loi khu hoilai a cheu ham tia adoh a chun, Pathur in party a cheu ahi tin ahin donbut tai. Party bol dinga acheu uva ahileh eiho koma phalna alah ngai u hilou ham? Phalna alah uvam tia Abhi in adoh kit a chun, Pathur in ala pouve ahin ti phat chun, amani jong party abolna lang uva chun ahung lhon tai. Hilai muna chun pasalpa Abhi in Neru secretary Patnayang koma, hilai muna hi koi phalna a party nabol u ham tin adong tan ahileh, alangkhat langa chun Patnayang kitipan drug business abolnauva pasalpa Abhi chu a partner dan uva chun ana gel tan ahi. Avelin Patnayang in, nangin drug business bolna ding hi idea neipeh hilou ham tia ahin sei a chun, pasalpan adonbut in, ken nangho loi koma drug neuvin tia kasei ham tin hilai muna umho chu khat khat in ahin vapan tan ahi. Hiche jou chun Abhi in Patnayang koma, Neru kitipa warning kagabol ding ahi tin aseitan. Alangkhat langa chun Patnayang in jong Neru chu phone abolin hiche thu chu ana seipeh tai. Warning bola pasalpa Abhi hung ding ahi ati jeh uva chun Neru in Abhi chu ana ngah tho tan ahileh, Abhi vang Neru te in a chun ahung mong mong tapoi. Chomkhat jouva Patnayang ahung lhun a chun Neru in, warning bola Abhi hung ding ahi nati hilou ham, tuchan gei hin ahung naipoi tin ana seitan ahi. Achuti phat in Neru le Patnayang in police station lang joh a chetau hite atin, ami themkhat toh chun amaho loi jong ahung phei tauve. Police station ahung lhun uva chun Abhi holoi cricket ana kichem tauve. Hichun Neru in Abhi koma, Nang chun kei warning bol a hung ding ahi tin patna jangin thu eihin pe e, ipi dinga tuchan geiya nahung lou ham tin ana dong tai. Nangin kei koma drug business bol ding thu jong neina seipeh in, boina aum ahileh kei koma hung seiyin nana ti hilou ham tin Nerun Abhi koma chun ana sei tan ahi. Pasalpa Abhin ahin donbut in, film khatcha navet khah lou ham, abang apatna langa konin ahin tho pan jiuvin, abang achaina langa konin ahin tho pan jiuve. Hiche ho chu editing ahung kibol tengleh boina khatcha aum jipoi tin ana sei tai. Pasalpan hitia ahin sei, Nerun ajah a chun alung adongin, alhoh ana kiloh leu tan ahi. Hiche jou chun Abhi in chapangpa koma chun, abana ipi sin ham tin adong tan ahileh, Chinan ahin donbut in, abana hi khosung miten nahin dopsang, nahin pachat u ahin, chukit jongleh film a dinga nungah nu toh la nasah bomna hun ahi tin asei tai. Hiche pettah chun ahet man hon lou kah in, numeinu Likithan phone ahin bol in pasalpa koma, hiche ni kaphone ni a chun themkhat kana lunghang tai, na film tho chu phapha hinam ahin ti a chun pasalpan adonbut in, tua film katho ding u shot hi ready ahitai tin numeinu phone chu ana thapeh tan ahi. Abana present scene a chun Selvam Mani in Abhi koma, police tahtah nahi lou hi ahet uvam tia adoh a chun Abhin adonbut in, hevang ana hepouve, ahivangin ahelou ding mi khat in ahin hetai ahin ti a chun, Selvam Mani in koi ham tin adong kit tan ahileh, Abhi in jong Pathur ahi tin ahin sei tai. Alangkhat a Pathur in pasalpa joining letter avet a chun, A4 size paper khat a joining order kiti thuchang kijih chu amu tan. Hiti ahi phat chun police panna database a Abhi Saitan kiti min jao am tin ana holsah tan ahi. Achuti phat in pasalpa Abhi in aloi khat chu phone abol in, police ho server chu hack abolsah tan, ama information ho jouse chu ana khumsah tai. Alangkhat langa Pathur in pasalpa Abhi Saitan database police station hoa ahin holna a chun SI ahi ti chu ahin mu tan ahi. Abana present scene a chun pasalpa Abhi in Selvam Mani koma, SI kahina information chu Pathur bou in avet hilouvin, kei jeh a traffic a suspend ne Bhaskar kitipan jong ana ve e tin ana seipeh tai. Hiti ahi phat chun Bhaskar in Abhi chunga phulah ding ati jeh chun ama chungchang thu ho jouse Neru ana seipeh tan ahileh, Neru in jong pasalpa Abhi chu amanin, nang jeh a drug addict kache ahi tin ana sei tai. Chuin Nerun Abhi koma, nangin ipi dinga hiche ho hi nabol ham tia adoh a chun, Abhin adonbut in, actor kahi jeh a acting kabol maimai ahi tin asei tan ahi. Nangin acting nabolna script a chu achaina climax ipi ti um am tia avel a Nerun adohna a chun, Abhin adonbut in, achaina a chu heroin ajo tei ahi. Aphalou chu aphan ajo tei ahi tin ana sei tai. Achaina climax a chu nang katha ding, katha jou teng press conference khat kakou ding ahi. Hiche lai chu mipi koma kei hi junior artist khat kahi e kati ding. Acting kangailut jeh a aphalou khat katha ahi ti kasei tengleh leiset chunga mi jouse lungdong diu tija dingu ahi tin asei tai. Hichun Nerun Abhi koma, achuti ahileh mipin kei ipi ti ihet dingu ham tin adong tan ahileh, SI Bhaskar in ahin donbut in, kei tobanga mingol gadha tia nagel dingu ahi tia ahin sei. Nerun ajah a chun ameithal a SI Bhaskar chu ana kaplih tai. Chujouva Neru mipi ho masanga amin aset nomlou jeh a chun, achaina climax script chu kin jih nge atin, pasalpa Abhi script joh chu ana hallha tan ahi. Aban sina Neru hin film khat a script khat jih ding chu ati ahin, hiche script ajihna a chu pasalpa Abhi hi ama dinmun tobanga dinsah ding, thilpha bol mipi kithopina lama hat jong hisah kit ding, mipi hon ama ahin ngaisang uva Pathen tobanga ahin gel tenguleh, Neru in Abhi chu ahin tha ding, chujou tengleh mipi hon Neru chu ahin kichat dingu ti hi ahi. Aban sina Neru in pasalpa Abhi koma black car bar business abolna mun ho chu aseipeh tan ahileh, pasalpa jong hilai mun ho a chun agache in, Thil phalou abolna jouseu chu agakhah tan, anatoh jouseu jong ana ngahsah tan ahi. Hichea pasalpa Abhi agachena a chun, amun phep khat chu bomb a ahin pohkehsah in, black money tampi jong ahin matpeh tai. Hiche black money a chu minister ho sum themkhat ajao jeh in minister ho Neru koma chun ahung tauve. Minister hon Neru koma hiche police officer pa hu nakham angai e ahin ti tauvin ahile, Nerun jong amaho loi koma chun, hichepa hi IG Chakravarti nahin sol teitei hinte atin, IG Chakravarti kitipa chu ahung kimu tai. IG Chakravarti hin miphalou gangster khat cake cutting abol masanga akhut katanpeh ding ahi ati jeh a chun, hiche miphalou gangster pa jong chu IG Chakravarti kichat jeh in jail a chun ana lut tai. Jail a akium le IG Chakravarti in ima bol thei ponte ati vang a chun, undercover in Chakravarti chu jail a um ho bangin ahungin hichepa chu akhut ana tanpeh tai. Abansen a Neru kitipa IG Chakravarti kimupin ahungin, kakhosung uva police khat nahin sol a, keiho hitia nibol u hi, abana nahin bol sot uva ahile, nangin jong nom nasah lou ding ahi atin, Nerun hilai mun chu ana dalha tan ahi. Hitia ahin sei IG Chakravarti in ajah chun koi kasol ham tin ama jong ana lungdong tan. Ajing nikhoa hiche khosunga ahungna a chun Abhi toh akimuto in Abhi koma, tunia kipatna Neru kitipa sugentheina ahi, nangin kei neikithopi ding ahi tin asei tai. IG pan hitia asei chu Abhi jong ana nom tan, hiche pettah chun IG pa koma pasalpa Abhi in, kanatoh bompi staff ho jong lopiuvin tia ahin sei a chun, staff ho jong chu ana kipah lheh jeng tauvin, hitia thusei jouse jong chu IG pa ana nom tan ahi. Pasalpa Abhi jong power choi ahi phat in, Neru kitipa factory a thil phalou abol ho agajepse agaveise in, anatoh ho jouse jong angahsah tai. Chukit jongle Neru company lentah factory khat jong bomb in ana suchim tan ahi. Hiche thusoh chu news a jong ana kiso tan. Ajing nikhoa pasalpan miphalou khat ahin dal lele na a chun, pasalpa inkote chule numeinu Likitha chu pasalpa komin ahung tauvin, hichea pasalpan miphalou pa meithal a akap lih, a inkote le numeinun amu uva chun alung u adong lheh jeng tai. Apa in Abhi koma hiche ho jouse hi film a dinga nabol ham tia ahin doh a chun, Abhi in adonbut in, film katho louna asot tai, film thona a konin eihin nodoh tauve. Khomiten pasalpa Abhi le numeinu Likitha akidei tobanga amu phat uva chun, Abhi kichenpi dingin numeinu Likitha chu pasalpa Abhi pa koma chun ana thum tauve. Khomiten pasalpa Abhi anu le apa, numeinu Likitha nu le pa dan a ana gel nau ajeh chu ahile, pasalpan acting abolna script a chu ama hi nu neilou pa neilou orphan tobanga ana um jeh a hitia chu ana seikha u ahitai. Alangkhat a apa chu ana lunghang lheh jeng tan ahile, khomite akitho uvin pasalpa Abhi pa chu ana jol tauve. Hichun apa in Abhi chu mun chomkhat a akaidoh in, hiche hi ipi nabolna ham tia adoh a chun, Abhi in apa koma, hiche acting role kalahna a hi kei orphan nu neilou pa neilou dan a kaum ahi. Hijeh a chu nang le kanu Likitha nu le pa nahitan, kakichenna hon ding ahin, nangin neinoppi uvin tin apa koma chun ana seitan ahi. Alangkhat a apa in thil umdan ho ahetthem theilouva alunghan vang a chun achapa thusei chu ana nom tai. Abansen a Loki le a upa Neru ahung kimu lhonin, amani ucha akihoulimna lhon a chun, Loki in pasalpa Abhi chunga phulah ding ati jeh a chun, a upa Neru koma, Abhi thatdoh taute tin ana seitai. Abhi khu police ahipon, junior artist khat ahi e tia Loki in ahin sei. A upa Neru in ajah a chun, hiche thu ho jouse jong chu ken amasa a pat a kahet ahitai. Kei hi tua drama script tobang khat kichem kahin, Abhi khomiten ahin ngailut uva, ahin dopsang teng uleh tha ding kati ahi. Tuhin vang Abhi khomiten angaisang uvin ahin ngailu tauve. Hiche jou chun Neru in Abhi chu kimupi dingin ana kou tan. Amani hi phat sot laiya pat a chu ana kihouto lhon a plan ho ana gonto ji lhon ahin. Hichea kingailu tah a aum laitah lhon a chun chemkhat ahin ladoh in, Neru in Abhi chu ana sun tai. Chuin Neru in anaopa Loki koma, tua hi nalunglhai tam atin, Abhi chema asut jou a chun, guha sunga ana lehlut tan ahi. Hiche khosunga numei chapang khat anu le apa Neru kitipan ana thapeh ahin, anu le apa phu chu Abhi in alah dinga numei chapang nu chun agel ahin, guha sunga akilelut Neru in hitia abol chapang nun amu a chun katailou bol thei ana nei tapoi. Chujouvin Neru in IG Chakravarti thil umdan ho jouse chu ana seipeh tan. Alangkhat a pasalpa Abhi guha sunga akilelutna kona chun, alai uvin tha apeh dan a chun ahung kithoudoh tan. Hiche jou chun phulah ding ati jeh in, Abhi jong Neru ho umna langa chun ahung tai. Hilai muna ana um ho toh pasalpa Abhi akidalou chomkhat jou a chun, chema Neru chu ana sun tan. Hiche pettah chun anaopa Loki koma, tua hi nalung nachim hitam tin ana sei kit tan ahi. Chupettah a Neru anaopa Loki in pasalpa Abhi tha ding atia anailutna chun, IG pa ahungin Loki chu meithal a ana kaplih tai. Hichun IG pan Abhi koma, nang chungchang jouse kahet nahitan, kathusei jouse nanop ding, nakithopi ding ahi. Abansena Neru athi peilou lai jeh a chun, khomipite hon Neru tahsa chu guha sunga ana lehlut uvin, thao achop den uvin ana hallih tauve. Hiche jou present scene a pasalpa Abhi le Selvam Mani akihoulimna hun a chun, Abhi in Selvam Mani koma, nang hi IG pan aman dinga kei eihin sol ahi. Nang matna dinga hi kum li asuhlut nahin, hiche laiya kei thilbol ding chu ahile, nang toh kihoulima thuman loulou po seikhoma pung ni suhmang ding ti hi ahi. Chomkhat jouvin IG pa le police ho chu hilai mun ahung lhung uvin, miphalou ho jouse chu ana man tauve. Hichun Selvam Mani in pasalpa Abhi koma, nang hi tha vang katha nome. Hijongle, nang jong actor, kei jong actor. Actor ihi hon vangin, nang acting bol hi kalungna achimseh ne atin, jail a chun ana lut tan ahi. Hitichun tunia Telugu action comedy movie 2023 kuma kirelease Extraordinary Man kiti thusim ina seinau part 2 hichan hin akichaiyin, thusim jong chu hichan hi ahitai. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin, thusim hung ki upload ho, ni nga ni gup ahung lhin phat le, hype bol ding hi ana hei pang pou hite. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Hitiho tobang thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin, iumna cheh uva ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah na ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.